Hello, hello. Ni ri naath malɛ, man walɔŋ. Mɛm, mi ɛn cia but, cia thiaŋ, guäthni kɔn diaal te kɔn thi̱n. Kɔn a puc ruac kɔn thok kɛl, kɔn ji̱ cieŋ kɛl, lakin te kɔn kä different locations. Te kɔn guäthni go̱o̱l, kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di̱tɛ. Ŋän, as usual, ŋän ca bi liɛp. Ca bi liɛp, ko min lan bi tuɔɔk kɔn, ko kɔn tämɛ riɛn tɔ kɔn thi̱n. Go̱o̱r ko a mi lat kɔn ɛ, banɛ share, ko kɔn go̱o̱r kɔn cɛr kɔn. Min diɛn, go̱o̱r kɔn ko a yi raan mi tɛk car ni jɛ, jɛ nɔŋ kɔn wanɛ mɛ. Ko ji̱n ram mɔ, tɔ̱tɔ̱ imɔ, mi ti wi̱c mi gɔaa bɛr go̱o̱r ni wi̱c police, ko kɔn go̱o̱r ni cɛr kɔn. Ko nɛmɛ, ca go̱o̱r kɛ cɛr Thanos, go̱o̱r cɛr kɔn kɔn diaal. Mi car biɛ nɔŋ kɔn wanɛ mɛ, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri biɛ nɔŋ ciɛ mɔr, ko ciɛ mɔri, kɛn diɔ̱k ti ci lat, ba kɛl ba naŋ thi̱n ɛ kɛn. Ba la lät, dɔ̱ŋ bɛ rɔ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ tɛk. Ŋän, ti kɔn bi ruac thi̱n, wec gua̱a̱r, wec Nuɔ̱ɔ̱rä ni kä Mayom. Wec guun a köp kɛn mɛ. Ti bi ruac thi̱n ɣöö thaban ciɛ mɛ yɛ gɔ̱r nhial wanɛ mɔ, tëë kɔn tëë tuɔɔk ban tekɛ kɛ ri ban tämɛ. Tuɔɔk kɛ nɛy. Ɛn nɔmɔ, go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö riɛkdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tuɔɔk kɛ nɛy. Ku mi wanɛ ŋa̱c ɣöö tuɔɔk nɛy, kä mi ci kɔn jiɛ ɛ leŋ ɣöö, lun ɣöö riɛk nan ci kɔn jiɛ, banɛ luäŋ ɣöö banɛ resolve, banɛ jiɛ solution. Ku ji̱n duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiɛ. Mi ken ŋa̱c mi ci jiɛ ɛ leŋ ɣöö, ci luäŋ ɣöö biɛ luäŋ ɣöö biɛ riɛl thi̱n. La riɛl thi̱n kɛ ɣöö ŋäc yɛ mi ci ji̱ dhar leŋ ɣöö. Ci jɛn. For example, mi jäl dɔɔr. Mi cɛ i̱ bär ram mi kui̱ gua̱dɛ. Cɛ i̱ bär, cɛ i̱ töl. Gua̱a̱th bä dɔ̱ŋ mac thi̱n, ci nɛ. Ram ɔ, ɛ ɣöö dee rɔ gaŋ, ci dee lɔ̱ŋ gaŋ ko dɔ̱ŋ mac gua̱a̱th bɛ thi̱n kui̱ jɛ. Lun ɣöö mi näk ji̱ kui̱ jɛ. Lakin mi ŋäc mi näk ji̱, dee luäŋ ɣöö biɛ tackle, dee luäŋ ɣöö biɛ riɛl kä. Kɛ kui̱ mɔ kɔn riɛkdan tuɔɔk ɛ nɛy. Ɛ nɛy ɛmɔ bɛ te ni ŋuan ti tuɔɔk jɛ kɛn diaal bikɛ ben jɛ kɛn. Mäni cäŋ te kɔn thi̱n ɛ wanɛ. An tɔ diaal go̱o̱r banɛ ŋa̱c kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ banɛ naath, go̱o̱r banɛ cal kɛɛl, banɛ nyin kɔn banɛ la̱t kɛɛl, banɛ nyir päl bä. Kɔn taban tɛkɛ ti bä wä thi̱n, cäŋ dan ɛ tuɔɔk riɛkdan kɛ jɛ. Bä ruac thi̱n tɛkɛ 1, 2, 3, 4, 5, tɛkɛ six steps ti bä ruac thi̱n. Kɛn six steps tɔ ka̱n ruac thi̱n, tɛk ti bä kɔn nam kɛ both. Kɛ both wee gua̱a̱r, yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ji̱n raan mi tëk ni ji̱n wut rɔ gɔlu, ni ji̱n kärɔa in ji̱ gɔlu. Mi ci kuɛn la ti kɛ ca̱k gɔl mɛ, in ciek mɛ ya kuɛnɛ kä go̱r bä tɛ gɔl, gɔl a run bɛ tɛdi. A jɛn cɛ rɛ wei, kɛ wei, go̱r wä ji̱ wei, kɔn gat wei. Kɔn gat wei, kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä, go̱r kɔn wei da run bɛ tɛdi. Ban tɛk a long term plan, kɛ kɔn run wä kɔn liw gat kɔn bi dhoth di. Kä wei dan dhar bi na tëk di. Ɛn nɔmɔ go̱r ɣöö banɛ cär ŋuan banɛ mat. Kä lakin banɛ naŋ ni car mi thuɔ̱k. Ca car bi naŋ kɛ ɣöö ti yio̱w. Ca car bi naŋ kɛ ɣöö ti kɛ cie muɔ̱r ŋuan. Ca car bi naŋ kɛ ɣöö ti ni kɛ ɣöö gat can te cär kɛ ɣöö ta̱mɛ lo̱k kɛ kɛ. Wa ciek naath kɛ ɣöö thil kɛ cie manikiɛn kä thil kɛ yio̱w. Kä nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Car la bɛ kä ram kɛl. Ram kɛl dee wei dee tɛk kɛɛliw. Kɛ kui̱ mɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tin ti mɔc kɔn mi ca kɛli ti kɔn kɔn Facebook muɔ̱ɔ̱n mɛ. One of them thil kɔn long term planning kui̱ kɔn run mi bi kɔn jiɛ muɔlɔ run a wäl run kuɔr ti a benɛ ci kɔn a ca. La cal kɔn in tämɛ. A kɛl kä tin muɔc kɔn problem ni tämɛ. Mi dɔ̱diɛn a tɔrɔ kɛ issues ti kua kɔn affected. Secondly, ti kɔn kua na affected bä, yani the factors ti kua kɔn muc mushkila rɛy tëkä. Ji̱n thaban kɔn yɔ mi ay raan bɛ nyuur nyuur ciɛ mɛ nyuur man tämɛ. Rat diɛn mi cɛ ben mi tëkä mi latdɛ. Cɛ latdɛ cɛ bä consider. Mi jäl kɛ pa̱a̱tkɛ bä yɛ guic ram jäl kɛ pa̱a̱tkɛ i̱ cɛ dee car i̱ cɛ dara. Very wrong. Ram jäl kɛ pa̱a̱tkɛ dɔ̱ŋ leny ji̱ wi̱c bä. Mi ci na duɔl ba ji̱ yak jäl kɛ pa̱a̱tku mäthi kaŋ ti di kɛ ŋu kɛ ŋu. I̱ thil ji̱ wi̱c. Lakin ya jama, ɛn nɔmɔ ciɛ gua̱dɛ. Car a göl, yio̱w kɛ göl, kɛ gööl, mi ti cieŋ, ti män ti gaat, di te gaat kuɔr, di te män kuɔr, kä car dee ram tɔt lɔŋ ba. Lakin ɛ ɣöö ti kɛ baŋ, ɛ ti ɣöö ti cieŋ, cɛ lɔn ɣöö ley nɛy diɛl car. Kɛ kui̱ mɔ, yɔɔ mi ci na nyuur, nɛy di kuɔr ba ram kɛl ba nööŋ. Kɛ ɣöö nɛy di kuɔr diaal, thilɛ nɛy diaal ciɛ dee kuɔr in diaal. Ram kɛl jɛn ba nööŋ rɛydun. Kɛ ɣöö bi na bo̱th. Lakin mi kuäär mi pɛl bä, dee na go̱r nɛy ti gɔw, kɛ ɣöö bi lät jɛ kɛl. Kɛ ɣöö ba luäk ɣöö bi jändɛ, kuäärɛ, bɛ wä ciɛ gua̱a̱dɛ. Lakin tämɛ, kɛ ɣöö thilɛ kɔn long plan, kä kui̱ kɔn mi lät kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, moc kɔn mi cak liŋɔ. Kɛ ɣöö, for example, ram mi kuäär mi ciɛ jɛ ci wä jɛ, ciɛ jɛ kuäär, jäl kɛ pa̱a̱tku, mi ji̱ ram jäl kɛ pa̱a̱t ci wä jɛ, kuäär, wurɛ gaat nɛmɛ, mëëdan ɛ ci tuɔɔk cäŋ dan cɛ gɔaa, duŋ tɛn dee lɛl ni. Bin kuäär nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ga̱r, bɛ wä ca̱ŋ ga̱r. Kä gat maar mi ci go̱r ba i̱ ga̱r, ma nyuur dhol. Ku ji̱n mi go̱o̱ru ben kä politik mi wa i̱ kueth cu gak. Ku kursi go̱o̱ru mɔ ciɛ kursi dhɔru, ɛ kursi ta public, ɛ duun ɛn diɛl. Ɛ duun dan yɔal, ɛ duun a Iran mi te tekä rol nuɔrä kiɛ rol Junub. Fa a kɛl mi kɔn nuɔrä banɛ ŋa̱c. Mi dɔ̱diɛn kɔn tɛ kɛl mi ci kɔn ri lɔŋ. Tɛ kɛl mi kɔn ri lɔŋ kä kɛl bumɛ, bumɛ kɛ buɔ̱m kɛn ni. Tha̱a̱ŋ nath ba wee ɣöö ci na cop kɛ first world, first world i̱ nhial, first world ciɛ nhial. Der ku la nhial kä mɛ li̱w na thi̱n. Kɔn i̱ bɛ tekɛ first world ma li̱w kɔn. Bɛ ku la nhial nɛy. Secondly, kɔn raan wä bi kuɛn la kuini ku run wi̱i̱ jiɛn bi dhor bɛ lɔ tekɛ future. Ka̱n liŋ ni ŋuan. Nyiri bäni kɔn. Yɔ gat. Cieŋ wä bi te future gat piɛthdɛ. Go̱r ba ciɛ ni dar. Gua̱n gat man gat ba piɛth kɛl. Gat bi kä cɛ kän ma liŋ bi man ben bɛ gua̱n jiö gua̱n ŋa. Ɛ gat bi cɛ ŋa liŋ ruac ni jɛ. Mi yɛ kään bä cɛ ko gat. Ciɛ dɛ ɣɔr gua̱n kä ciɛ dɛ ɣɔr man. Mi ɣɔr gat gua̱n kä ɣɔr jɛ kɛ man ma cieŋ mɔ ciɛ dä cieŋ mɔ thilɛ future. Kɔn generation mɔ a kɛl kä mi däk dhɔran tämɛ a kɛn mi cak in tuɔɔk ti tek ɣöö bi dhɔl ba gat nyal ba käp. Nyɛ nuäär dhɔl bärɔw ba nyɛ nuäär ba käp, ba käp buɔ̱m. A gat dhɔl da bärɔw. Bɛ kä tɛr biɛ ko kɔn dhɔran, niɛ gat. Ca i̱ duec. Mi ci dueer ca i̱ duec. Mi ca i̱ duec guur bi muɔr gak. Mi ca i̱ duec muɔr dɔ̱ŋ bi guur gak bɛ wee yak i̱ ciek mɔ ŋu duec gat duec jiäk ɛmɛ. Kä biɛ kuäär ɣɔr jɛ di kä dap jɛ. Kɛl ɛmɔ gaat cäŋ bi jiɛ kɔn te kɔn thi̱n kɔn generation ɛmɛ te kɔn te thi̱n. Tɔrɔ kɛ no̱o̱ŋ kɛ la introduction ti go̱o̱r bä lat kɔn, kan wä kä topic bä ruac thi̱n. Ɛn täämɛ bä wä topic bä ruac thi̱n. Bä tok ko ciek kɛ tɛtɛl ca gɔ̱rɔn yɛn nɛnɛ. Ko kɔn nuɔ̱ri, riec ti kɔn kua kɔn a thɛk tuɔk kɛ nɛy. Ɣän, mëëdan taban mëë ci na wä lɔr kɛ 55 mäni 72, guɛy ɛ thilɛ mi di̱i̱t mi la very big issue thi̱n. Mëë ci na wä kɛ SPLA, wä kä SPLA, jɛn wä riɛk tuɔk thi̱n. Mëë ci na wä lɔr. Ku wee däk dee na piny kä itäŋ. Mëë ci na wä thaman mi na gua̱c Gäräŋ kɛ Ga̱a̱c Tuut kɛ ŋu kɛ ŋu. Cu na däk piny. Mi na däk piny. Mi ci Gäräŋ kuɔn naŋ. Cu tha̱a̱ŋ nath ala ni na iran la go̱r ni tueth dee. Cuɔr i̱ mat puɔ̱ny Gäräŋ. Cuɔr i̱ mat puɔ̱ny Gäräŋ. Tha̱a̱ŋ nath cua käp ɣöö a misunderstanding between the leaders. Ci jɛn ɣöö kän kua̱r kar liŋ. Jɛn te mucakil in bɛ thuɔɔk mäni ba Ga̱a̱c Tuut ba naŋ. Mi lɔ diɛn kan wä kä tɔ diaal tɔrɔ tɛ riet mi a lɛt kɔn nyuɔn bany bä tiɛm yɛ. Mi tɛ nuɔr mi ŋäcɛ riet mɔ kä jɛn mi lotdɛ lɛŋu bä tiɛm yɛ. Nyuɔn kɛ one day kä mahadara, I think kɛ 87 wala 87, something like this. Kä one of video hat. Cɛ na jiök yɛn, yɛn nuɔri, cɛ wä gan maar cɛ kuɛn yɛ gaari yɛn ku yɛn kumɛ. Cɛ wä cie maar kuɛn yɛ kumɛ ku yɛn kumɛ puc puc puc. Ko cɛ wä duɔk mɔ duɔk dan. Ɛn tɔk la yɛn ca na mɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ca many kɔn. Kɔn dunan thop kɔn tet. Ko yɔ nuɔ̱ɔ̱r ko kui̱ kumɛ dunɛ la jayɛ kɛ wɛɛ bɛ jo̱o̱r mi ciek kɛ wee yɔl tɔ̱ go̱r mɔ. Bɛ ruc cop lɛt mɛt dunɛ lakin bɛ jɛ jo̱o̱r. Ruac mëë lat kɛ nyuɔ̱th bany. Lat jɛ kɛ dueer rɛɛ kɔn tɛ yiɛth kɔ kɔ piny mëë yiɛth kɔ bɛ ba movement ba form. Lat jɛ kɛ lia̱a̱ William Nyuɔ̱th kɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tuk. Ko nyuɔ̱ɔ̱n ruac mɔ mi ci wä guic jɛ gɔaa lo̱n ɣöö Ga̱a̱c mëëdan cɛ kuäär cɛ lo̱ jɛn i̱ kuäär ba kuäär a tɛm. Jɛn i̱ kuäär ba kuäär a tɛm. A jɛn lot ɣöö duŋni la yɛn a thop. Cu Ga̱a̱c wä la kuäär ba kuäär a tɛm. Jiök jɛ gar wur käni kuäär bi Gäräŋ ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kä dee cɛ wä la ba kuäär a jɛn la muckilɛ. A jɛn no̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱n a riɛt mɔ. Kä kɔn mɔ nɔmɔ kä kɔn ɛ weakness mi di̱i̱t kɔn. Jɛn dee kɔn mɔ walɛ mɔ. La nuɔ̱ɔ̱r a bäk la kuäär, bɛ kuäär bɛ kam ram bi kɔn mi na run. Jɛn ya bi la riɛk mi cam ba. Thɔ ti yɛn tɔrɔ ci gɔk kɔn, tɔrɔ go̱r ba nɔŋ attention gɔk ban kɛ ŋa̱c kɛ run. Mi go̱r ban tɛk future tɔrɔ, cɛ gɔk a bar nyɔ tuɔk dhɔran. Ŋä kɔn lɔ yɔ topic dämɛ ruac thin. Taban mɛ ca SPLA a form kɛ 1983. Kä ni di wä kɛ SPLA, fa cu na rɔ moc, a iran cu rɔ moc duundɛ mi go̱rɛ. Duɔ̱m bɛ go̱r duundɛ cu jɛ. Cu tha̱a̱ŋ nath ti buɔ̱m buɔ̱m cu la Puɔ̱ny Gäräŋ. Cu tha̱a̱ŋ nath wä ka Nyɛny Tu, kɛ tha̱a̱ŋ nath la cuɔ̱ŋ, cu cuɔ̱ŋ la kɛn kɛ SPLA. Kɛ SPLA rɛydɛ te group ti gua̱n. And then from there, kä ni ti kɔn i̱ cuɔ̱ŋ kɛ la Gäräŋ. Cuarɛ guiy ɣöö ca fursa a jiɛk kä fursa mi ca go̱r ba luth kɛ. And then kɛ policy mëëdan i̱ tuɔɔk ka bɛ lɛr. Bor mëë jiök Gäräŋ wëë dɔr kɛ jɛ. Cuɔ la lät. Lakin Gäräŋ cuɛ la lät kɛ duɔ̱p gan tɛ kɔn tɛ ca la mat jɛ la nɛɛkɛ. La group, la close group to him. La Yiɛl Nyandɛŋ. Kä Tɛt, kä Nuɔ̱ɔ̱ri, cu tɔr yuk tuɔɔk. Mi ɛn gari tëë kɔn bä kɛl Khartoum cu dee piny. Cu tha̱a̱ŋkiɛn cuarɛ gɔnyika. Cian ciɛ group bɛ na Pagan a mum ni, Charles Pagan, la kur jaŋ ni bä la group, lakin cuarɛ gɔnyika, cuarɛ wä nɛ, cuarɛ kɔn. Fa ɛn ɛmɔ, cu na tɛ mushkila. Cu a Nyɛny Tu cu cua gabilɛ thilɛ connection kɛ Ethiopia. Kä wec wecdan ɛn ni thilɛ connection kɛ Ethiopia kɔn, lakin ɛ ɣöö mi go̱r kɔn kui̱c kɔn ɛ cɛ kɔn affected. Ko̱ŋ thok wal ɛ dhol Nuɔrä. Kɛ ɣöö dueer canɛ duer ram mi dan ɛ canɛ lät canɛ interest canɛ lät tämɛ cɛ kɔn kui̱c. Mi thok wal pal mi a jiɛn tämɛ dee yiɛn dee yuɔr wi̱c car. Ɛ kɛn ni dee kulɛ, ram ɛ kulɛ lu duɔp. Fa and then cuɛ cu lät. Cu na wä kä stage ɣöö ba mi ca ji̱ ram ɔ gɔaa kä ti riet. Kä SPLA ba inä ba ji̱ ni kodi ko ji̱ Nuɔr luɔt ni ji̱. Lakin nɛy ti kɔn tëë ci kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SPLA kɛ go̱o̱r ni wei. Min tuɔɔk dhar ca yɛ kui̱ kɛn ku nɛy ti tekɛ mi ca tɔ̱w kɛn, lakin kua lät kɛ tekɛ nhial kɛ tekɛ kä tɔk. Fa jɛn cor yɛ da̱ŋ tuɔɔk wanɛ mɔ. Yani män 2005, män yin a nyieeny kɛ 91, män 2005. Cuɛn SPLA yɛ lät kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ destroy di kɛn gaat kɔn ti tekɛ kɛ. Cuɛ thuɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Cu na ben kä second stage. Second stage 2005 män 2012. Mëë ya CPA mëë ya pa̱ny. Taban mëë yi Gäräŋ li̱w Salva känɛ tuɔɔk jiäk mëë yi Gäräŋ li̱w komi dan duŋ ti Gäräŋ mä tip cɛ dee ben South Sudan dee na nyiny ko̱r dit mi thil jɛ. Fa cu Salva cuɛ gaat diaal tëë tekä nath mä tip ni nath thaŋ yɛ jiö Junub banɛ wan dhɔran kala. Principle mi gɔaa. Lakin problem min däk South Sudan ni Salva yar ni jɛ. Ko̱n min däk South Sudan kɛn i̱ te kɔn te pith kɛl Gäräŋ te wi̱c yɛn wi̱c Buɔr kɛn da̱k South Sudan. Cu wä mi yi mä ti ben mi ya guiy ɣöö ci na cu yuɔr kɛ separation. Kä Nuɔ̱ɔ̱r dial yi ben kä mä ti te buɔ̱m mi di̱i̱t. And then mi ca bä guiy kɛn cuɔ tok ɣöö nɛ gaat wut in ba woi di. Cuɔ ɣɔr ba jiö ji̱n thil yio̱w. Cuɛ buɔ̱m tɛt ci mä ti jiö kala mi thil yio̱w kä ban nyieny kä South Sudan. Cuɛ gäi. Kala yio̱w mä ti Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ ku lät. Ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba destroy di. Kä ni lät lɔ̱ŋ thi̱n kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. La SPLA mother members ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ti lät bum ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba destroy. Cuɔ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛn yani kä Bilpam kä jiec kä mi yɔal dɛp record. Tɛk mi cɔal unconfirmed. Unconfirmed no̱o̱ŋ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kua gaat man kiɛl cɔal unconfirmed. And then cuɔ wec na yɛ tuɔɔk one by one. Nɛ kiɛn te tɛk kɛl cuɔ tuɔɔk wec kiɛn nɛ tɛk mä tip cuɔ päl. Ko dual na ko mä tip dee nyieny na ni. Mi yi mä tip wi̱i̱ cɛ Gat Macar jiök Gat Macar ni ri ban nyieny ɛn tämɛ ko ɛn tämɛ mi wee kän kän a nyieny kɛ mi wä na wä liep wur ko ri bɛy. Ci Gat Macar jɛ tuɔɔk. Kala cuɛ wuɔ̱nɔ cuɔ na yɛ puɔ̱n. Mi ca wi̱i̱ kɛn mi ji̱n askari kä ti mac bɛ ji̱ wa ma ji̱n mac dee lät nyɛ kä Karkun ma ji̱n a wër cäŋ. I̱ yɔɔk bi wä ben bi la bi bɛ käm ni mac idu kä pay. Taban kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɔn lat. Wä bi wä niɛn cuŋä gɔ̱a̱n bi mi thɔ̱ɔ̱yɛ. Kä mi thɔ̱ɔ̱yɛ jɛn yi kɔn mi lät kɛ 2013. Kuɔ̱mi dan mäc kɔn duk la wä kɔn lät kä khidma bita jiec kä Karkuni te kɔn mäc kɔn. Ca kɔn ni duëli mäni dhubath kä jiec akɛ näk. Kodi ko kui̱ kɔn mi lät kɔn. And then from there cuɔ tuɔɔk. Almuhim ya cu na ku thi̱n juɔ na ku pun juɔ na ku pun mäni ji̱ kɔn ma ti juɔ kɔk kɛ yio̱w. Kɛn diaal juɔ kɔk na maluk ma tay ni ŋa̱a̱ni na thayip ni juɔ tuk kɛn diaal juɔ pun. Kä lät kä wä ma ti ba luɛk bä. Mäni mëë kalas. Mäni mëë i̱ tɔ diaal mi i̱ tuɔɔk mäni mëë ci i̱ cok ma ti ca luɛŋ kalas ca wä kalas mi ma ti li̱w. Kä canɛ rathɛ dɛ la program ni canɛ dɛ kalas. Ma Nuɔ̱ɔ̱r ban ko̱o̱th thi̱n. Cu na ku ben kä program ku ba 39 lɔw ba kä nafuthu. 39 lɔw wu ba Nuɔ̱ɔ̱r na ba kä lɛli ba ku nafuthu. Kä ŋa̱ri kɔn tin la SPLA mothers. Te ŋäc thi̱n. Ca dee gak kɛn ni ɛn tha̱a̱ŋ ŋäcɛ ku ana muzakir tekɛ video mi a lat mi ci Dɛŋ Tɔŋ lɔc thi̱n kɛnɛ Tom Cirillo. Ŋän ta̱a̱ liŋɛ ni. Tom Cirillo tëë kɔn tëë tuɔɔk kɛn diaal cɛ kɛ lat in detail. Ŋi̱i̱c kɛ Gutwɛŋ Mathiaŋ Anyɔɔr. Kä gar kɔn tekɛ thi̱n. Lakin gar kɔn thaban ɛ kɛn nɛ i̱ mashruɔ ja̱a̱ni mi ci kɔn support kuäär in ca bɛ jɛ. Lakin kɔn thil nɛ mushkil kɛ tɔ diaal tɔrɔ mi la problem ɛ ɣöö South Sudan ben kɛɛl gɔaa di ɛ jɛ la important. Lakin ca jɛ go̱o̱r ɛ kɛn bi tɔ nhial mäni cäŋ kɛl kɛ kui̱ ba cie manikiɛn mi cakɛ guur cie manikiɛn cie manikiɛn ba kɔa bakɛ nɛ. Cɔl na ratdiɛn bi Nuɔ̱ɔ̱r bi jɛ. Cɔl nuɔ̱ɔ̱rdiɛn i̱ nɛnɛ i̱ Nyagat. Yani Nyagat ram mi mäc nath yani. Cɔl däman kä jɛn dap jɛ ni cäŋ mɔ. Kɔn mi ɛn ca ram yiee ram mɔ. Da̱a̱ ram mi com puc ciɛ ram mi com. Ku dämɔɔr mi cɔɔl yɛ wään kä ji̱n bi kul te nikä. And then mëë ci na nyieny 2013 ci na nyieny cuɔ yo̱ da̱a̱. Kalas cuɔ yo̱ jɛ ɣöö mi ci Riek Machar ca dhiɛc raar cuɔ fursa yo̱ jɛ. Mëë ya fursa jɛ cuɔth cuɔth i̱ kum kɛ ɣöö bikɛ mi thi̱n. Jɛn te ɣöö ba ti diaal lat ba gɔ̱r mɔ wä kɛn bä. Ŋuandiɛn taban kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tɛm mi go̱r kɔn. Yɛn kɔn gari Mi tɛkɛ mi jiäk dhɔran. Ŋu la duɔl kɔn wä banɛ lat. Ma lat ni jɛ ku mi ti kɛ duer ni ɣän yual mi tɛm yɛ duer. Cu dual kɛ wä biɛ la lä ni ji̱ ya gɔnɔŋ ni mi ciɛ duer lä ni ŋɔ openly ko kɔn cieŋ ko dhɔran mi kä kɔn lath ko kä kɔn face dhɔran cɛ biɛ cieŋ ɛn tɛmɛ. Dhɔran tɛm wɛ däkä. Ɛ time ko kɔn diɛl bar bɛ raar ay ti mi ay mi cal bɛ raar biɛ bi lat kɔn ko dhɔran banɛ sɛp mi ciɛŋ bi cieŋ na cieŋ ni go̱o̱r ba ruac thin ko dhɔran ba cieŋ. Ŋuɔ̱n mëë danɛ ci na wä dɔr 2013 mëë na wä Pagak. Lät ya lät Pagak. Leadership ta iwä lät jɛ cuɛ na jak dee piny. Cu tha̱a̱ŋ na cu loc kä kumɛ Jubɛ. Tha̱a̱ŋ na cuɔr kɔn dɔɔr tha̱a̱ŋ na wänikä. Ɛ kɛl kä tin dak dhɔran. Lakin mi ca wä lat ji̱ ba wen nɛ i̱ ca ikɛk bɛ mi wee kän ca ikɛk. Tɛp kä riɛkdan banɛ ku luäŋ wä banɛ resolve di. Ma riɛkdan wä banɛ luäŋ wä banɛ ji̱ solution kä ti riɛk banɛ ka address banɛ ka la raar. Ku radiɛn tëë kɔn ɛ tɔrɔ mëë tuɔk mëëdan kui̱ kɛ kä känɛ kɛ liŋ. Kä jɛn ɛn tämɛ dɔ̱ŋ mëëdan ɛ gat kä tämɛ guɔ̱c cop dɔ̱ŋ ca raan mi ca raan ben na luäk ɛ ca. Ku cä diaal gɔw kɛ cä ram di̱i̱t, cä ram ti däär, cä ram tɔt kɛ cär gɔw. Gat mi tɔt tha̱a̱ŋ mi tɛ cär gɔw leny ram di̱i̱t cär. Fa di̱t ciɛ important lakin mi di̱t nyin ɣöö cär bi ben kɛɛl ku ban te cieŋ kä ban te wei. Ɛ mi important. Ɛ nɔmɔ cuɛ na nɔmɔ cakili kɔn nuɔr yɛ kɔn däk piny. Ɛ cäŋ kɛl kä tëë tuɔɔk kä ri kɔn tämɛ tin da̱ŋ tin nɔŋ kɔn mi cil tämɛ. Min dɔ̱diɛn agreement da̱ŋ rɛw. Agreement ta 2016. A kɛl ri ni cɛ kɔn nɔŋ mi cak liŋ ŋuan ko kɛ both ɛn agreement ca kɔa. Bɛ ca kɔa. Ni ɛn taban ko ji̱n ɛn movement biɛ ŋa̱c ɣöö dee du ram käp jɛ ram tëë di ram tekɛ musuliye lat. Bɛ tekɛ system mi tekɛ mi bɛ tekɛ system mi ala lät. Kä movement ɛmɔ ko ti diaal mi cikɛ wä ciɛ gua̱thkiɛn ŋɔa mi cikɛ dueer. La li̱w na a jɛn i̱ tuɔɔk 2016. Gat Macar mi na ben kä Jubɛ ɛn dee ci ba nööŋ. Ca rialikä lakin kui̱ jɛ ŋäc Taban. Cu Taban dee go̱r cuɛ nööŋ ko jɛn tɛmɛ ŋäc. Cuɔ duɔ̱r bi tuɔɔk ɣöö nɛ tɛkɛ mi cil ta wutha bi thol. Ɛn nɔmɔ kɔn nuɔ̱r ɛ kɔn affected. Cu nɛy ti ŋuan kä kɔn cok li̱w. Ya nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ciɛ nath pun niɛn kɛɛli nath ŋa̱ni cok li̱w. Yan wun buɔ̱m buɔ̱m cikɛ ria̱a̱r ko̱di. Ko kui̱c kɔn mi lät kɔn nɛ kä kui̱c kɔn mi nä kɔn lɛ ŋu. Na waŋ ciötni kɔn ci wun dee riɛk ba. Mi number nɛn kä two agreement, agreement ta 2018. 2018 cɛ na nöŋ mi cak kɛ ni wän. Mi ŋän taban mëëdan ka i̱ ŋän mëëdan ta̱a̱ kä chapter kä South Australia kɛ 2015 cu nɛ duɔl ɔ pɛth. Mëë ca mal ya lɛl mi na ben fa kɔn taban mëë ca 2018 agreement ya pa̱ny. Ca wä bi na wä Jubɛ. Kä ŋa̱r a i̱ tëë kä Africa, some of them kɛ my colleague ca yɔt kä Gideon Mathei ca yɔt kä especially ca bi tɛ̈ni ko thim mi ca la thim. Ca jiök Gideon ca jiök tämɛ wä na kä Jubɛ. Kä agreement kä thil ɔ security arrangement lɛ ŋu. Ɛ i̱ mal ya thany kä ŋu ca jiök wur yɛ jɛn. Nɔmɔ cuɛ gak ŋä cu ni gak cuɛ ŋä gak telephone män tämɛ kɛn ni rɔ nyɔ. Ko cä jiö 2018 agreement ci na dee wä Jubɛ ti lɔ security arrangement ko kɔn go̱r kɔn iŋac ko ni riar nä. Ni ti ŋuan ti ili wä South Sudan ci dee wä nyuur bi wä lär kɛl kɛ raan. Kä cia näk kɛ näk dan kä rɔ dee ŋa̱c jɛ wä ja̱ŋ go̱r kɔn kɛ. Ɛ kɛl kä tin thoŋ kɔn kɔn wä rɛy. Kä tɔrɔ kɔn go̱r jɛ wä run kiɛ mɔla. Kɛ ko Kuoth cɛ ya luäk ni ciɛ. Ɛn täämɛ Kuoth bɛ kɔn luäk kɛ ci nyiŋ nyin tiɛni kɔn guɔ̱ɔ̱r kɔ ci ben kä social media ŋa̱c kɛ thok. Kä tekɛ buɔ̱m di̱i̱t especially ciek nyiri. Nyiri ci ben kɛ nyiri buɔ̱m buɔ̱m lakin yɛn Nuäär wä bia tekɛ future tɛ kɛn bä lɛ. Ciɛ ma liɛŋ jɛ gɔaa. Ram mi tekɛ memory mi gɔaa jɛ ci rɔ wi̱i̱dɛ. Yɛn Nuäär mi go̱r bia tekɛ kɛ future kä South Sudan. South Sudan da̱ŋ ɛ piny thi̱n, South Sudan a däk. Equatoria ɛ wec di naŋkɛ. Ji̱ Bahr el Ghazal ɛ wec di naŋkɛ. Kɔn Upper Nile ban wecdan naŋ. Kɛ ɣöö di wecdan wanɔ naŋ. Thilɛ gat Nuäär bi jiɛn bi kɔn ɔ kɔn. Kɛ ɣöö mi wanɔ te wecdan bɛ kɔn ɔ kɔn nikɛ. Thil guɔ̱m bɛ kɔn kɔath thi̱n. Kɛn gari ɣän, gari a kɔn kɔath ɣän bi wä kä Bar Ghazal. Riɛwdɛ kɛl bia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Mi näk kɔn kä South Sudan, näk kɔn Bor, cikɛ Bar Ghazal ɛ. Kɛ ɣöö Bar Ghazal kuec kɔn ɛ. Näk kɔn Abel Lɛɛr kɛnɛ gatdɛ man ma kuec lɛth kɛnɛ Kuɔl Manyang. Kä nɛk yɛn Nuääri, go̱o̱r yɛ bia car kɛnɛ yɛn tɔ̱rɔ̱. Kɔn ban tekɛ kɛɛl kä Upper Nile. Kä riet ɣän yɔal nɛy rɛ can tekɛ kɛɛl Upper Nile banɛ mat Bar Ghazal kɛn ja̱a̱ŋ diaal. Kuɔmi a lar ɛ ɣöö ba Nuäär nä kä South Sudan kɛ ɣöö kɛ one tribe. Kɔn Nuääri, khalas, banɛ jiök wiaa kui̱ yiëër. Kui̱ yiëër can bi cieŋ thi̱n kɛn. Lakin jur kɔ̱kiɛn, ciɛ min te jäbäni kɛ tɛɛr. Ram nɔ nyuur bi nyuur, thil kɔn nɛy tɔ thil kɔn problem kɛ. Rɛwdɛ kɔn bä, kɔn Nuääri, yɛn all generation, rol Nuäärä, ti kä Europe bɔl ti nikä. Ri̱cni ku ruɛcnikɛ. Mi dhol tɛɛr mi ri̱cni ruɛcni jɛ. Mi dhol jäp mi ri̱cni ruɛcni jɛ. Bi jiök kɔn thil ni mucili, ko kɔn thil ni mucili, duundɛ kɛ jäpɛ kɛ duk ɣɔw, cieŋä ni dhol köpɛ. Duundɛ kɛ jäpɛ duk ɣɔw. Thil ni politics ni ni gurum. Lakin wä ba na kul kuɔth, bi wee kul da̱a̱k, ko ni kuɔth na gat, ci na tekɛ kɛc. Kä kɔn gat kɔn ti kɔk kɔn, ma kɛnɛ kɛ wä gat rɔ ci kɔn go̱o̱r kä Nuer community gat, ko gat rɔ ba kɛ bi lɛl ɛŋu. Ŋän dee lar ɣöö gat rɔ gat dɔaar, ko ram mi kui̱ni gatkɛ. Ko i̱ ca kän bikɛ thany, wä ba Nuäär bakɛ nä. Kä kɛn tekɛ gat. Gatkiɛn, ram mi ya dhɔr ɛ tun ɛn tämɛ, mi te tekä, mi wut. Kä Nasir, kä Lɔw, a wän Fangak. Kiɛ däman jathin, kä ya gɔl däman tim. Mi wɛ Garaŋ ni ŋäkɛ, ɛŋu bi tuɔɔk? Ba gatkiɛn cakɛ nɛ. Fa a jɛn la go̱r wä ji̱n raan mi a yi mi thiee kɛ wecdun. Go̱r wä ji̱n ɛnɔ bi car thi̱n ɛ gɔaa, a kän ni ni ri, kiɛ kän ni ni wä lätdɛ. Rɛwdɛ yio̱w ti dee wecdun leny kɛ yo̱r bänikä. Wecdun thim ciek kɛ jɛ. Ko wec a wä la̱cɛ, ba i̱ dap thi̱n. Ɛ muɔɔr, ko muɔɔr nyɛ wec, kä gur kɛ wec, ba i̱ dieth guur. Ba i̱ rɔm kɛ. Mi ci wä go̱o̱r nath bi kul wä kum, bi kul wä kä kumɛ. Dir rɔ yuɔth ji̱ muɔɔr bi wä kä kumɛ. Dir dee cɛ mi tuɔɔk nikä. Rɛwdɛ cɛ rɛy wi̱i̱diɛn ɛ ɣöö ɛn kuäär tek thi̱n jiäkä kɔn. Ɛn tämɛ a thaaliɛn yan wec gua̱a̱r mi go̱o̱r jɛ tɔ̱rɔ̱ lath kɛ lät ciɛ ma̱a̱rɛ ŋän laŋ yɛ kɛ kɔn generation banɛ wä. Cuɔyɛ mɛ ɣöö ba nyɔk ben dholi cɛ gɔ̱r. Kɔn thuɔ̱nɛ jɛ, lakin kɔn yɛn gat kɛ kä US, ruac kɛ US government. Kɔn South Sudan jɛ da̱a̱k kɛ lateral duɔl. Yɛn ɛn Chevron oil Dɛŋ Tuaŋ ruac kɛ American government, Chevron jɛ kam kɛ. Rɛwdɛ bi na ruac ji̱ ku Jubɛ, ji̱ ku Jubɛ bi na mat kä bä ɛn mineral dan ɛn tekä Equatoria ba tɛt kɛn bä. Bar Ghazali fuliɛn ba go̱o̱r ran kɛn China kɛn Russia, kä wä tɛt thɔk mi kɛ Russia ni kiɛn kɛn ŋa̱t ni kiɛn nɔmɔ thim go̱o̱r ni thin. Fa ŋän ɛ kɛn kɔn ba lat yɛ cie mar ŋän ci lɔc tɛth ko ya dee jiö ci lɔc tɛth ko ya nɛm ca all comments yɛn diaal ta̱yɛ guic ya ci lɔc tɛth lɔŋ ŋän biɛ tɛ mal. Salam alaikum warahmatullah.